Apakah kalian tahu bahwa di Super Beer Adventure kalian dapat menggunakan kapal pada misi banjir di padang pasir? Tapi saran gue kalian aktifkan 6 nyawa coy. Jika udah kalian ikutin aja cara gue. Sekarang pertama kita harus ke atau atas tower ini coy. Lalu kita naik aja kayak biasa ke atas. Di sini itu gue ingin mencoba kapal dan ternyata bisa ya guys ya. Jadi gue akan meng-share-nya kepada kalian bagaimana cara menggunakan kapal di Gurun ini coy. Jadi kalian bisa main lah ya. Jika kalian udah sampai dari sini kalian tinggal double jump aja ke bawah ya. Gampang banget. Nah, kalau udah jangan lupa kalian like sama subscribe biar gua tambah semangat. Makasih. Oke, di sini itu darah gua tinggal satu lagi buat korban ke sini tapi sepadan lah dengan hasilnya ya kan. Oke, jadi gue saranin kalian darahnya 6. Jadi sekarang kalian tinggal senang-senang aja.